Edward Rotek or Junior. We are from Primary 1/4 IP Program สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย Edward Rotek หรือน้องจูเนียร์ครับพวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับ4หลักสูตร IP ครับ Today we are going to share with you about what do we like in IEP program วันนี้พวกเราจะมาบอกว่าอะไรบ้างที่พวกเราชอบในการเรียนหลักสูตร IEP ค่ะ The first thing is we know lots of things in English because we study 3 subjects in English that are Science, Math and English อย่างแรกเลยนะครับพวกเราได้เรียนรู้สิ่งรอบๆตัวเป็นตัวภาษาอังกฤษเพราะมีทั้ง3วิชาที่พวกเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษครับนั่นก็คือวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ You may wonder how we can understand สงสัยกันใช่ไหมคะว่าพวกเราเรียนรู้ได้ยังไง That is the second thing we like about IEP นั่นเป็นเรื่องที่2ที่พวกเราชอบในการเรียนหลักสูตร IEP ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงภัควราสุภาภานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/4 ค่ะ Good morning my name is ตามสุภเสริฐ Grade 1/4 student วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการประดิษฐ์ดอกไม้แสนสวยจากอุปกรณ์เหลือใช้กันนะคะ Today we are going to present about how to make some beautiful flowers with recycling things นั่นก็คือถุงน้ำยาแบบผ้านุ่มที่ใช้แล้วนั่นเองค่ะ Use soil bags are indeed potent material วิธีการทำไม่ยากค่ะขั้นตอนแรกทำความสะอาดถุงน้ำยาแบบผ้านุ่มให้เรียบร้อยและตัดออกเป็น2ชิ้นค่ะ To make our beautiful flower in our home firstly clean the soil bag and cut it into pieces ขั้นGood morning, sisters, teachers, parents, and my lovely friends. My name is Nanisha Yanthai. I am in P/2. Good morning, everyone. My name is Jesrakon Manasa. I am in P/2. Today we are the representatives of the IP programs at Pathai Local School. We believe that all of you know much about our school already, but was something that many of you might not know about what we do at school every day. So we would like you to become a student again. These are pictures that you see every day. We start the day with our homeroom. What do we always do? Our teacher will give us information about the school's events. Then it's time to learn. Intensive program is the program that focuses on the skills. They are listening, speaking, reading, and writing. We learn with a native speaker and the teacher will avail us in class. Learning with a native speaker makes you practice your listening and speaking all the time. And we have confidence to use English to communicate with foreign teachers. And enjoy your time. As you know, our school vision and mission are about knowledge, languages, and technology. So we want to tell our parents what we are doing in school. Get fun, arrive on time at school. Join morning activities at home. Represent for grade 2/2. First of all, I would like to thank my parents for letting me study here at Pathai School. We learn here with great teachers. They teach us not only by textbooks, but educate us, provide knowledge, goodness, enjoyment, and love to all students at our school. Last year, I had the opportunity on this stage
to present school grade 1 activities as well. Today is a great honor to present to you again the grade 1 school activities. I believe things and information we hear today will be useful for parents to decide the right program for a child or children at the school. Prioritize development, the school that educates and prepare us for success in the wider world with goodness, enjoyment, and love. Let's join us. Thank you. ท่านผู้บริหารคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เกียรติร่วมงานในวันนี้ผมชื่อเด็กชายยุทธนาวีนิทวงศ์ชั้นป .2/2 ครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมในปีที่ผ่านมาท่านพาผมมาเรียนชั้นป .1 ที่โรงเรียนพระฤทัยดำเนินแห่งนี้เรียนกับครูที่ไม่ได้แค่สอนหนังสือแต่ให้ทั้งความรู้และความรักกับเด็กๆทุกคนปีที่ผ่านมาผมเป็นเพื่อนและได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้และได้มีโอกาสนำเสนอผลงานด้านการเรียนของชั้นป .1 เช่นกันครับวันนี้ผมอยากบอกว่าผมชื่นชมในการนำเสนอกิจกรรมการเรียนของชั้นป .1 แต่ละคนกันอย่างมากผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ได้รับชมในวันนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญและเป็นประโยชน์เพื่อจะให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจให้บุตรหลานเรียนต่อที่โรงเรียนพาฤทัยดำเนินโรงเรียนที่